kaitham achukthaio Tipra Motha je candidate rimani obono twi tamo sanai? Gonotantrik odhikar, Tipra Motha ba taibo bibhinno dol, miya bo 9 number ward ang thangmani. CPM ni je prarthi, bo naki BJP ni prarthi no request khaikha, "আমি কি এলাকায় একটু প্রচার করতে পারি?" hinwi. Hinkhe chini prarthi saka bo bono, "Gonotantrik swadhinota tongo bai, nwng ja manmani prochar khaidi." Even chini BJP ni prarthi ni nogo phai bo a kokno sapaikha, mane gonotantrik poribesh chwng ri tongo birodhi rokno. প্রচার করুন, আপনাদের কাজকর্ম করুন, গণদেবতা বাকি দেখবেন। Tai 3 number ward tei BJP bodol o ward o sabno protidwondita hisabo nugwi tong? O ward o tabuk to kuno dol no prochar chwng nukya kho. Borok bari bari prochar, omo hai kormosuchi, onno kuno rajnitik dol no chwng nukya kho. To kaje BJP no tabuk BJP ni protidwondwi, orthat o Uttom Adhikari chini jemon 11 number prarthi, 10 number ni je prarthi ebong 12 number ni prarthi, tader moddhe ekhon mane competition, saboni slai sabo besi vote manwi man, ei competition. Birodhi dol bai chini kono competition.